I przed nami drugi pojedynek na gali Silesian MMA 22. MMA Semibro kategoria średnia do 84 kg. Szymon Wuwer z Rybnickiego Ośrodka Walk kontra Dawid Wisner z Das Berserkers Team Bielsko-Biała. Zaczynamy, jest piąteczka. No i mamy od razu wejście po nogi Szymona Wuwera. Bardzo ładne obalenie, ale Dawid tutaj wstaje i znowu ląduje, tylko tym razem. No właśnie. Szymon Wuwer tutaj pokazuje nam od początku niesamowity kunszt zapaśniczy. Ale Dawid ma niesamowite wsparcie z trybun. Kibice tutaj wręcz krzyczą, szaleją i jednak nie udaje się sprowadzić do końca, ale teraz za drugim razem już Szymon wykonuje pracę i Dawid Wisner znajduje się na plecach na macie Silesian MMA w Ustroniu. Próba teraz tutaj skontrolowania tej bocznej pozycji przez Szymona. Sędzia patrzy cały czas z bliska, co tam się dzieje. Na razie tutaj troszeczkę też i jest dosiad, mamy dosiad i ground and pound z góry oddaje plecy Dawid. Czy wpepnie się dobrze tutaj Szymon? Ale tu ciężko będzie założyć to duszenie, ponieważ jest siatka blisko i to przeszkadza, aby Szymon mógł wpiąć swoje długie ręce pod szyję Dawida Wisnera. Mamy teraz znowu dosiad. Czyżby tu była próba duszenia trójkątnego rękoma, ale chyba nie. I mamy ground and pound. Mocne ciosy spadają na głowę Dawida Wisnera. Publika tutaj niesamowicie ożywiła się podczas tego pojedynku i Szymon raz za razem trafia z góry swojego rywala. I będzie tu próba wpięcia duszenia trójkątnego za pleców. Chyba tak. Chyba ta ręka jest przełożona, ale to jest bardziej uciskówka. Bardziej uciskówka. Jeszcze nie ma pełnego wpięcia, ta ręka nie jest pod szyją. Także dobrze robi Szymon, że po prostu nie wchodzi na siłę, bo mógłby spompować te ręce. Ale teraz jednak te ręce są wpięte, ale czy to jest pod szyją, czy to jest jeszcze uciskówka? Nie za bardzo to widzę. Koniec! Mamy poddanie! Szymon Wuwer wygrywa przez duszenie trójkątne rękoma w pierwszej rundzie. Rybnicki Ośrodek Walk. Bardzo zadowolony. Widzę, jak teraz trenerzy zmierzają tutaj do oktagonu, aby pogratulować swojemu zawodnikowi, który zwycięża w tym pojedynku swoją nieustępliwością, swoimi zapasami, a także techniką kończącą rodem z brazylijskiego jiu-jitsu. Widzimy teraz powtórki najlepszych akcji z tej pierwszej rundy i zaraz na pewno też zobaczymy to wspaniałe poddanie, które wykonał Szymon Wuwer na Dawidzie Wisnerze. Piękne ringi wchodzą do oktagonu, wchodzi również Karol Garncarz, także przenosimy się już do konferencjera dzisiejszego wydarzenia. Szanowni Państwo, za nami kolejny pojedynek na karcie Silesian MMA 22, w którym zmierzyli się Szymon Wuwer i Dawid Wisner. Pojedynek ten wygrywa poprzez poddanie w pierwszej rundzie Szymon Wuwer! Zapraszamy przedstawiciela firmy Rentu, pana Dariusza Trojana, o wręczenie pucharów.